YouTube! Bon tardi kerido followers, welkom den mi YouTube channel. Pa esnan ku no konosé mi, mi nomber ta Stephanie Promes. Aki den mi YouTube channel mi ta trese tutorial, tips, Tur kos ku tin di haber bèrdat pa bo por siña kon pa bo por hasi bon uso di internet i tambe pa por ehèmpel pa bo por siña kon bo por traha via internet i tur kos ku tin di haber ku e mundu di social network i tur kos ku tin di haber ku e mundu tambe di internet. Awe mi ta bai trese un tema hopi pero hopi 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 great ku mi ta kere ku ta ègt klòp ku e temporada ku nos ta paso hopi mucha a kaba ku skol anto nan ta pasa sea pa havo VSBO por ta di esnan ku a kaba ku VSBO nan ta bai SBO òf nan ta bai biba afó tambe esnan ku a kaba ku SBO nan ta bai hasi universidat. Tur kos ku tin di aber ku estudio mi ta bai papia awe bèrdat ku ta pa e muchanan ku hopi bia ora nan kaba ku skol anto nan tin ku dal e siguiente stap hopi bia nan no sa kiko nan tin ku studia òf nan no sa kiko nan gusta. Tur e kosnan ei mi ta bai duna awe seis tips ku mi ta bai trese dilanti tokante e tema ei. Na final di e video kòrda subscribe na e boton aki bou, klek na e man ku bo a gusta, aktivá e bèl pa bo por haña tur nos videonan nobo i keda on ku nos. Ta bèrdat, ban kuminsá ku e video mesora. Promé ku mi kuminsá trese e tipsnan dilanti, mi ta bai kòrda bosnan ku bosnan por vota pa tur e kandidatanan di Miss Kòrsou Universe 2019. Mi ta bai laga e link aki bou pa bosnan vota pa bosnan kandidata preferí. Nos di Stephanie Blog Curaçao nos ta apoyá Denise Saint Paul ku ta partisipante numero number sinku. Tambe kòrda follow e riba su social network ku mi ta bai laga akinan. Bosan tambe keda on kuné ku tur su aktividatnan i tur kos ku e tin di aber ku e ta hasiendo pa su preparashon di Miss Universe Curaçao. Kuminsá ku e seis tipsnan ku mi ta bai trese dilanti tokante kon bo por manisá mas mihó kiko bo gusta anto den kiko bo por bai bo por bai studia. Ban kuminsá ku e promé tips. Mi ta bai trese dilanti ta ta proaktivo. Kiko mi ke men ku ta proaktivo? Mi ke men si bo ke sa kiko bo ke studia, bèrdat, pero bo no sa kua richting bo tin ku bai òf bo no sa kiko manera den unda mas o ménos bo tin ku bai, bèrdat, no laga e tempu pasa. Kuminsá for di trempa, pasobra kòrda no ta bo so ta buskando skol òf ta buskando e bo ke skrijf in den un richting ku bo gusta. Tin hopi muchanan mas ku nan ta kuminsá for di trempan ku kuminsá buska skol, kuminsá inskrijf, anto kuminsá hasi henter e proseso ora bo tin kuminsá un skol nobo ku ta e siguiente paso pa bo bida estudiantil. Ku esaki mi ke menta ku bo tin kuminsá for di trempan, por ehèmpel bai bai charla, bai universidatnan, bai skolnan, bai buska informashon, papia ku dosentenan, puntra nan over di informashon. Anto asina bo ta hasi bo mente mas konosí ku e vaknan ku tur e skolnan bèrdat sea na bo pais, na bo region ku nan ta ofresé, anto e sistema edukativo tambe ku nan tin pa ofresé. E di dos steps ku mi ta bai trese dilanti ta konsiderá loke abo ke hasi, no loke bo ke studia. Kiko mi ke manda kuné? Paso hopi bia for di chikitu nos tin manera un idea na nos mente ku ta bisa nos, bo tin ku studia pa bo bira dòkter, bo tin ku studia pa bo bira abogado òf polis. Anto na medida ku nos proseso ku nos ta birando mas grandi, bèrdat, esei semper lo kambia. Loke nos tin ku hasi ta, bèrdat, sinta un ratu bo so. Imaginá bo mes, bèrdat, den kiko bo ke ta, kiko ta trèk bo, kiko bo gusta, bèrdat. Anto si bo ta hink'é den otro, anto na medida di esei, anto ora bo buska informashon, anto bo papia ku hendenan ku sa di e tema, esaki lo yuda bo pa bo tin un mente mas kla tokante loke abo ke studia i loke abo ke sigui hasi ku bo futuro. E di tres steps ku mi ta bai trese dilanti ta ku ta bo desishon. Kiko mi ke manda kuné? Hopi bia, bèrdat, hopi studiante nan ta studiando algu paso un hende a bis'é e tin ku studi'é òf paso nan a bis'é esei no ta klòp ku bo, esaki si si ta klòp ku bo. Nò, kis bèrdat loke bo kurason, loke abo, loke ta trèk bo mas, loke abo gusta di mes. Tene na kuenta e opinion di bo mayornan, di bo famia, bèrdat, pero splika tambe ora un hende bisa bo, nò, bo no por tal kos òf bo no por bai den esei pasobra mi no ta wak bo den esei. Nò. Ha bai tras di loke bo sentimentu ta bisa, bai tras di loke abo ta hasi bo felis. Paso hopi di e kasonan tin hopi muchanan awendia ku nan ta studia algu pasobra ta un hende a bisa nan nan tin ku hasié. Anto hopi di e muchanan aki tin e kasonan ku sea por ta nan no ta nan ta drop out òf nan no ta bayendo bon na skol. Anto no ta hasi nan felis pasobra dia di mañan por ta Bo sigui tras di un hende di su opinion, dia di mañan e trabou ei no ta bai hasi bo felis. Anto esei no ta e kaso. Bo mester studia algu ku di bèrdat ta hasi bo felis, ta hasi bo kontentu. E di kuater tips ku mi ta bai trese dilanti ta, No warda te ora bo kuminsá ku skol. Kiko mi ke manda kuné? Por ehèmpel, si bo gusta bèrdat bo gusta saka potrèt, bèrdat, anto bakis Bo ke studia òf bo ke bira periodista. Si bo gusta tur e kosnan ei, bèrdat, kuminsá for di trempan, kuminsá buska informashon, bai den loke bo gusta, focus den e tema ei. Si bo gusta saka potrèt, bèrdat, kuminsá for di trempan, kuminsá buska informashon kon ta saka potrèt, kuminsá, bo por kuminsá traha riba esei, kuminsá kumpra kamera, kuminsá saka potrèt na diferente parti. Anto. Hasi kurso, kuminsá eksperenshá bo mes mas di e tema di e rechten di loke abo ta bai studia. Mi ta bai trese dilanti ta bèrdat, usa internet di un bon forma pa esaki yuda bo pa bo pa bo por haña informashon den loke abo gusta. Kiko mi ke men kuné? Internet ta algu ku awendia ta indispensabel. Den internet bo ta haña tur informashon ku bo buska, tur informashon bo ta haña den loke sea ku bo tin mester bo ta hañ'e. Kemen, ban a hasi uso bèrdat di internet di un bon manera. Anto, por ehèmpel, si abo ku ta wakiendo e video aki bèrdat bo ta bo no sa ki bo ke studia, bo ta tur bruá, bo no bo no ta haña un opinion konkreto di loke abo ke studia òf di loke mas o ménos bo bo por bai den dje, bèrdat? Awèl, probechá e plataforma aki di un bon manera, anto usa internet, buska informashon, buska den loke abo mas o ménos bo gusta. Buska informashon di skolnan bèrdat. Ban hasi bon uso di internet un ratu antes aki kere mi lo yuda hopi pero hopi kada un di nos. E di seis tips ku mi ta bai trese dilanti ta bèrdat buska informashon over di e richting ku bo ta bai studia, buska informashon over su kosnan fásil pero tambe buska informashon sobre su parti kimen sobre su partinan sobre loke mas fuerte ta di e richting ku bo ta bai kies pa bo por studia. Dikon mi ke men esaki? Pasobra hopi studiante, por ehèmpel, ami ku mi ta studiando Sociaal Juridisch Medewerker, ta algu ku mi gusta, mi no for di kuminsamentu mi di sí mesora, anto m'a kies e richting aki, anto ègt mi gust'é pasobra mi gusta tur kos ku tin di aber ku lei, abogado, tur esei mi gusta. Anto mi no a wòri kon por ta, kon difísil e richting aki por ta. Pero abo, bèrdat, bo tin ku buska informashon tokante kon dispuesto òf kon kon tantu, bèrdat, bo ta disponibel pa buta di bo parti den e richting ku bo ta bai studia. Paso kere mi, por ta ku bo kis algu gewoon paso bo gust'é, pero bo no sa kon tambe por ta, kon pisá e richting por ta. Anto ora bo kuminsá skol bo ta manera, wow! Esaki ta hopi pa mi, mi no por ku tur e dedikashon, tur e esfuerso ku mi tin ku buta den e richting aki. Ke men kere mi buska informashon tokante e partinan fásil di e richting, pero tambe buska informashon tokante e partinan mas difísil di e richting ku bo ta bai bo ta bai studia. Followers, esaki ta tur kos pa awe tokante e seis tips ku mi a trese dilanti tokante pa e muchanan ku a kaba di studia awoki anto nan tin ku dal e siguiente stap den nan bida studiantil. Mi ta spera di kurason ku e seis stepsnan aki por yuda boso tambe pa bosnan por orientá bosnan mes òf pa bosnan mas o ménos kiko bo tin ku hasi pa bo sa den kual kua kaminda bo tin ku kis kua richting òf loke abo mas gusta ku loke abo ke studia den dje. Kòrda, subscribe na e boton aki bou. Klik na e man ku bo a gusta. Aktivá e bèl pa bo por haña tur nos videonan nobo. Tambe follow nos den nos social network akinan ku bo a laga aki bou pa bo por keda on ku tur siman nos tin un new post den nos social network den nos social network òf den nos blog i tambe tin hopi proyekto nobo ku ta biniendo dilanti. Hopi proyekto pero hopi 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 ekstremadamente leuk. Tambe bèrdat kòrda mi a laga e link aki bou pa bosnan por vota pa bosnan kandidata favorito di Miss Curaçao Teenager. Ami Stephanie Blok di Curaçao bèrdat mi ta apoyá. Denise, partisipante number sinku, anto mi ta keda vota p'e tur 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 dia. Bon followers. Mua! I te otro siman.